Umiarsuarmut nunaqarfinnut pajuttaataasartumut Angaju ittummut ilaanerput aallakaatitami matumani nangipparput. Sisimiuni aallaratta nalunaaquttap akunneri pingasut qaangiussimalaartut nunaqarfimmut Sarfannguanut 120 missaanni inulimmut tikippugut. Umiarsuup niusassai 20 kubikmeterit missaanni inituutigipput. Sarfannguit ukiumut 780 kubikmeterit missaanni nioqqutissanik assigisaannillu pajunnaartarput. Taakku assersuineqarsinnaallutik containerersuit 40 fodit 37 nunaqarfimmut tikiuneqartut. Sarfannguaq nunaqarfiit allat assigalugit aasarnermik inuussutissarsiuffiuvoq. Tassani Nuuk A/S tunitsiveqartitsilluni. Aalisakkat ingammik saarulliit tunineqartarlutik. Saarulliit akunnissimaarfitsillugit aasaanerani ullormut tonsi tunineqartarpoq. Peqarluartillugulu tonsit sisamat tunisaasarlutik. Aalisariutit umiatsiaaqqallu qulit missaanniittut tunisisarput. Saarulleqarluartillugulu aalisakkerivik arfineq-marluk angullugit sulisoqartarluni. Saarulliit tisaneqartarput tarajortinneqarlutillu ilaallu qeritinneqartarlutik, tassaapput oqartarnerattut nunaqarfiup avammut tunisartagai. Usingiaaneq usilersornerlu sivisulaarsinnaasarpoq, soorlumi Angajuittuk nalunaaquttap akunnera ataaseq Sarfannguaniittoq. Aallalerami 42 kubikmeterit missaanni inittutigisunik usilersorneqarpoq. Angaju Ittup naalagaata Jakob Olsenip Sarfannguanilu niuertup Najaaraq Goliassenip pisussaaffigaat imaluunniit suliassaasa ilagiinnarpaat imminnut ilisimatitseqatigiillutik. Umiarsuaq sunik useqarluni tikinnersoq, taamatuttaaq suut aamma usiuliunneqassagaluarnersut. Usiut. Siullertut. Usissasi ajukkua. Maanngaanniit qerisup ataaseq taava Nuuk A/S-iminngaanniit nillataartut. Nillataartut. 50. Qullermukkartut. Tassa. Taartikkaat. Aap. Paletti 25. Taava Europallit. Maniitsumukartut. Tassa puntit sisamat. Taava qerisoq Sisimiuliarpoq. Containerit pingasut Maniitsumukarput. Maatiusarpai. Ukua niusaat takulaarlugit atsiorneq. Una niumilaasiuk. Piarpat sinnertiinnarpila. Suu. Ilagassaannaqaat. Ataaseq itillugu. Taava aakku. Itillugu kanaanni. Tassa ukiumut Sarfannguaq 770 kubikmeterit missaanni pajunnaartarpoq. Ukiut imaalimmat, tassa ukiornissaanut, ima siumut imanna sillimmareerpisi ima suut nioqqutissat tiguneqassagaluarnersugut? Soorunami ukiumut eqqanaarsartarpugut sikusaratta. Tassa ilaanni decembariminngaanniit april majikkut tungaanut sikuusarpugut. Taamaammat septembariminngaanniit aallartilluta ukiumut peqqumaatissanik piortulereertarpugut. Tassa eqqanaarsareerluta. Makua ullui killeqarpallaannginnerusut piortorlugit aallartereertarpagut. Una umiarsuaq tikittarmat ullut qulit qaangiukkaangata, imanna aqqanillit qaangiukkaangata. Taava qularnanngitsumik pissamaasaqartarpusi naammattunik pisartunut ima pisiassanik taama peqartarlusi, qanoq taanna aaqqittarpisiuk? Soorunami siuninngaanniit tamakkua piniareertarpagut nioqqutissat atornerusut, ulluinnarni atornerusut. Suu taamaammat umiarsuaq ilaa taamaakkami taamatut ingerlaavartillugu soorunami nalunngereertarparput suut pissallugit, suut amigaatigalugit, soorunami ilaatigut amigaateqalaartarsinnaavugut nunguttoornikkut makku atornerit, nunguttoortigalugit kisianni piffissami sivikitsumi. Taava umiarsuup usissaatut allassimasoqarmat ukiumi 600 kubikmeterit sinnilaarlugu maanngaanniit aallarunnaartarpoq. Assersuutigiinnarlugu ullumikkorpiaq suummita maanngaanniit aallarunneqassallutik? Tassa Nuka A/S-ip nillataartut nassiussai. Tassa paletti 25 oqaatigilluinnarlugu. Taakkua usiliutissavai. Taavalu aamma containerit pingasut imaqanngitsut taakkua nuuttut pisataasut puui aamma maanngaanniit nassiutissavagut. Oqaatigineqarmat aasaq manna aasarluartoqartoq, taakku imaat usiliunerartartut siornaakkunnut naleqqiullugit amerlaneruppat? Ilaana aasaq manna aalisagaqarluarami. Tassa taamatut umiarsuup pajunneri tamaasa, usii taqqamanngaanniit nassiussat annertungaatsiartarput. Makkua nioqqutissat aasakkallu kisiisa isumagineqarneq ajormata aammali ilaasoqartarmat ilaasussat qanoq isumagisarpisigit, soorlu oqaatigineqarmat ullumikkut maanngaanniit Itillumut ataaseq ilaasussaammat, taanna qanoq aaqqinneqartarluni? Tassa ilaaniartut soorunami allaffitsinnut billetsisiniartarput. Taava uagut billetsileriffiit aamma attavigisarparput uku ilaaniarput ulloq taanna uunga angallammut. Taava uagut billetsiliuttarpagut. Taavalu tassa maanngaanniit umiarsuaq tikippat umiarsuup naalagaanut oqaatigisarparput ilaasussaq ataaseq tassungaartoq, tassunga nunamut. Massakkut umiarsuaq aallarpat taava suna suliassarilissuiuk? Tassa nioqqutissat tikittut misissulissavagut. Fakturai tunngavigalugit suut tikittut tjekkissavagut fakturaanut ajunnginnersut. Soorunami amigaateqarpata nalunaarutigissavagut tassunga piniarfitsinnut. Tassa taamatut ingerlasarpugut. Taavalu misissoreeraangata soorunami pisiniarfimmut eqqunneqartarput tassa pisiassat ammarlugit. Nunaqutap ataatsip missaani Sarfannguaneereerluta silammut aallarpugut. Tamatumuuna Sisimiut aamma pigisaannut Itillimukassalluta. Sarfannguani Itillimut nalunaaquttap akunneri tallimangajalluinnaat ingerlareerluta Itillimut 125 missaanni inulimmut tikippugut. Angajuittuup tassani nioqqutissat assigisaalu 17 kubikmeterit niusassarai. Itilleq ukiumut 873 kubikmeterit missaanni nioqqutissanik assigisaannillu pajunnartarpoq. Itillimi Nuka A/S aasakkanut tunitsiveqartitsivoq. Tassani aalisakkat ingammik saarulliit tunineqartarlutik. Saarulliit akunnassimaartillugit aasaanerani ullormut tonsi tunineqartarput. Peqarluartillugulu tonsit sisamat tunineqartarlutik. Saarulleqarluartillugu qulit angullugit sulisoqartarpoq akunnassimaarfiani arfiniliusarlutik. Aalisariutit umiatsiaaqqallu qulit missaanniittut tunisisarlutik. Itilleruna tininngasoq taliffigissallugu ingammik umiarsuarmik soorlu angajuittummik ajornaatsuinnaanngitsoq. Tassa taamaappoq tininnganera tikissinnaanngilarput. Massakkut ulimmukaarnera iluatsiinnassavarput talissinnaavagut ulingaatsialaareerami. Qanoruna pisoqartartoq tininngasillugu? Tassa ujaaqarami iluamik talissinnaanajuaratta. Avasilaarluta inississinnaaluarpugut kisianni avasippallaartartup pummitta inortaramiuk. Imaat Sarfannguaneereeratta imaat Sarfannguaq Itillerlu taakkua arlaatigut immikkooruteqarnerpat? Tassa Sarfannguaq tininngagaluartumik tikissinnaajuartarparput, taliffigisinnaajuartarparput kisianni tassa Itilleq pingaartumik sarfarissanerata nalaani uagutsinni taliffikkuminaatsorujussuuvoq. Aamma massakkut una talittarfiata ilaa ujaqqat nakkarnikuugamik aalalaartumik talinngavigissallugu tininngalaartillugu ajorami attuuffigisaratsigu. Ullumi suliarigakkit taava Sisimiuni sianerama anisoorsimagami taakkua ilanngullugu. Qanoq aqqivi. Tammaaluarput uppernarsaatissaanngilaq. Taamaappat tigusinnaannginnami nassiunniakkasi. Allaartaramik. Uppernarsaatissaaq taamaallaat nassiunniinnaat ullumi. Ja. Manifestiliorniarlarsi nassiunniarsi. Manifestiliussaaq. Suu. Sunamita taama pingaaruteqartigisoq manifestimik pineqartoq mininneqaraluartoq. Tamanna Itillimi niuertup aavarsimanerata nalaani paarlattaasup allaffimmiup Holger Petrussenip ima nassuiarpaa. Qanoq oqaatigissanerpara immaqa aallartussat allattorsimaffiat. Tammaaluarpata taakku aallartitatta, uppernarsaatissaat. Tassa ima maanngaanniit aallarussassat taakkua imaat allagartassat taamanna isumaginiartut. Suu. Imaat soorlu takugigut ila nioqqutissarpassuit maanga niuneqarput. Maanngaanniit suut imaat umiarsuarmi ilaasussanngormata? Assigiinngiiaarput, Aallartussat assigiinngiiaartuaannarput soorunami, kisianni tassa maani aasaanerani saarulleqarluartillugu nukaassi aallartitassaat annertunerusarput. Ilaatigoriarlutik aallartitaqanngitsoortarpugut. Kisianni aallartitaqallattaartarpugut ilaanni ataasiakkaannguit. Taakkuunerusarput. Aalisakkat nassiussassat palettit sisamaapput. Taava containerit aamma tallimat allallu. Imaat suni soorlu ukua containerit imaarlutik assigiinngitsorpassuussaaq? Naamik, imaqanngillat taakkua containerit, nassiunnikuugaluaramikkit ukua kingullermik umiarsuaraqarmat. Taava tassa imaqanngitsut Maniitsumut massakkut nassiutiinnalerpagut. Ukua saarulliit suuppat tarajortikkaat? Suu, tarajortikkat. Tarajortikkat aallartittarpaat maanngaanniit nukaassi. Tassa massakkut angajulliup aallarpat nioqqutissat tikittut eqqussuuteriarlugit freerallassaagut, taava aqagu una aamma isumagissavara naammassillugit tikinnikut. Angaju Ittuk Itillimiit aallarpoq 31 kubikmeterinik usilerneqarluni. Holger oqarneratut annerusumik saarulliit usiliunneqarnerusarlutik. Aallakaatitap tulliani Kangaamiut nunaqarfiillu kuisinnerusut tikitassarilerpagut.